Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alubar. Idintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri issues. Ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway. Itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Daytoyan ti sungbat tinangato agasto sini pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon menu bangkag tayo. Mabalin nga usaren dagiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray dagiti natnating. Epektibo pa iti Next Gen kariri flowering plants ken oray fruit bearing trees. Adanda pa iti produkto nga para kariti taraken tayo adingwen pakiramanan dagiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatangen kariti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply. Masarakan ti Garete Street, abay ti Gareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kariti amin nga klase ti mula ken para kariti taraken. Next Gen, environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso apan nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Padwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay din to kalipatan nga serbisyo kadi pimusay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti di kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley, rangtay ni ayat
para kariripat patigapi musay, manipod kababaan hingga na ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi ipayan ti makapne ka pa nagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kadig ti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay da iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid di iti minatay iti sa bali alugan. Ti Lily of the Valley katandaan ti dua asangay. Masarakan di gitoy, iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Lisensyado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley. Daytoyen tinurure di agisem karididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, ang hinggana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, idikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto palipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare reservation, tumawag iti cellphone number 0963 000232. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Okay, tuloy. Adan na palabas, 8 minutos kalpasan. Ti oras tayong alas 12. Kakailan na. Deti rimwar apo nga desisyon ti korte. Gagiyem keng kamsat. Iti sekna na po ka deti nagbalin nga kaso. Wano na ipila nga reklamo kontra kini Juanito Remulla. Anak apo ni DILG Secretary, Justice Secretary Crispin Remulla. Gagiyem ken kamsat. Ado apo di kiti rimwar nga reaksyon na may isa dito di kapaspas apo ti panakaadal na arestar when Oktubre tawen 2022 den rimwar nga sigud deti resulta idi kalman na gagiyem kay amsat suno arigem parang 3 months lang 3 months dinto nga do diti nakabalod nga gumawgawawa nga madingig meten di kaso da tapno amudan no madusa da wenno mapatawan da apo iti verdict wenno saan gagayem ken kaamsat adu digiti naka-standby dita pagbaludan na po nga mangururay kadi schedule ti hearing absat but based po kadigiti ay sungbat digiti taga korte ti pan nakadingeg ti kaso ni Juanito Jose Remulla III ket mayalubog apo iti Speedy Trial Act nga detoy ti mangi bagbaga nga masapol paspas apo digitay kaskaso malagipyo apo nga dapat deti programan deti bargaining agreement nga detoy ket tapno mabawasan digitay kaso apo may panggep iti illegal nga droga.
But idikal man, then parwar apo ti korte nga rason grounds apo no apay nga na absuelto ni Remulla. May panggep iti di kadetoy gagiyem kabsat ket kasla ti mababalaw ditoy ti biang ti PIDEA nga nangisagana iti kaso together with the Philippine National Police kakabsat ken gagiyem di pan nakatiliw ni awan injay possession ni Remulla digijay illegal drugs. Then ti kaso is illegal possession of drugs. Amin apo, base apo kadagiti matandaanan tayo, kadagiti interviews tayo, kadagiti abogado gagayem keng kabsat law practitioners wano digiti ko natin soldier of courts gagayem keng kabsat anyaman niya banag nga maipawil nga ikutan ti tao possession yun yung pinag-uusapan possession adda iti ikot mo adda keng ka gagayem keng kabsat DJ na sao nga illegal nga banag armas man droga kensam sa balipay ore eksplosibo gagayem kabsat di ket saan na mabali na ikutan ti tao nga saan nga lisensyado wenno ipalubos ti linteg nga agikot kadigiti na sao nga banag nga maipawil. Mainay gidi detoy rimwar apo deti reaksyon ti biang ti Philippine Drug Enforcement Agency. Laglagi pento apo ti PIDEA medyo questionable. Gapu pa ilay apo ti kadda digiti ahente da iti kalabes before ti end ti before pa iti panagtapos ti napalabas nga tawen adda kakadwa apo wenno ahente ti biang ti PIDEA deti istasyon da apo iti Tagig nga isuda na operasyon na po iti drug bypass operation gagiyem keng kabsat lihitimo nga bypass operation nga nakatiliwan ti di kagriro upat da then adda maysa nga kadwada gagiyem keng kabsat mainagi di dito nagbalin nga desisyon ti korte gagiyem na iget kano nga adalen ti Philippine Drug Enforcement Agency no apay nga inabsuelto ni Las Piñas Regional Trial Court ni Juanito Remulla or Juanito Jose Remulla III. Inauna nga anak ni Justice Secretary Jesus Remulla iti kaso na nga possession of illegal drugs gigiyem keng kabsat. May palagip nga digiti ahente ti PIDEA tinangaresto iti upubing nga Remulla iti maysa nga controlled delivery operation iti Talundos, Las Piñas City, iti Oktubre 11. Iti napalabas nga tawen nga nakaalaan da iti nasaong operasyon ti maysa nga parcel nga adda kargana nga aggatad ti maysa 1.3 milyon nga pesos at ti makungkuna nga cost wenno high grade marijuana gagayem keng kamsat. Iti likudan detoy inlalawag pa iti PIDEA nga napalaos apo ti panang respeto da iti napalo desisyon ti korte ngem masapol wenno para kadakwada na annad nga adalen da ti rason nga adda ti likudan ti panakapaawan basol ni Remulla nga daytoy ket kagiddan ti agtultuloy nga panang ngikar kadigatan da apo nga mangyuswat kadagiti kakastoy nga operasyon kontra iti illegal nga druga kadagiti sumarsarunong aldawa. Imunan nga inabsuelto ti Las Piñas City Regional Trial Court Branch 197 ni Juanito Remulla ti may bagbaga nga gaput iti gapu wenno iti rason nga awan tinalawag nga ebidensya nga adda wenno awan tinalawag nga ebidensya kontra king kuana gagiyem kay absat nalawag wenno nawaya awan iti amuna hindi saan nga naputan nga detoy ket adda iti umiso nga ammo nga adda iti possession na tinakumpiskar nga illegal droga. Yan yung basis tibiyang ti korte nga nang dismiss apo kadije kaso nga naipila kontra ken ni Juanito Remulla gagayem ken kaabsat iso nga na-dismiss so tata kun ati PIDEA adalen da diya mo awamet tinagbalin nga rasunda gagayem ken kaabsat no satisfied da wenno saan ngem respeterin da kano apo DJ resulta wenno nagbalin nga nagbalin nga panang desisyon ti korte gagiyem keng kabsat iti nagbalin nga kaso
ti biyang ni Remulla gagayem keng kabsat dito iti maysa kadagitay nairuar nga rason no apay nga nga aramiden da kapo ti mga dal iti biyang ti desisyon gagayem keng kabsat papnun ti kasta malawlawagan da maipanggep iti detoy nga banag ngem dire amo no mabalinda apo nga yapela no kas pagarigan gigiyem ken kabsat DJ nga kaso iti biyang ti korte DJ pan nakaibagana apo wenno DJ pan naka absuelto wenno pan nakaawan basol ni Remulla gagayem ken kabsat so orayen tayo no anyan to apo ti parwar ti biyang ti Philippine Drug Enforcement Agency iri detoy kalikagum da nga adalen nga naimbag deti nasao nga nagibasaran ti korte pan iti pan naka-absuelto apo ni Remulla iti kaso na gagayem kay amsat amanganta pagibasaran da nga saan danton nga ulitin ti kasjay nga sitwasyon amuyo ada digiti time apo nga digiti otoridad together with the PNP gagayem no agi preparada ti kaso adda saan da pa nagkakasinurutan iti biyang ti piskalya. Di ba sa piskalya, ijay mo apo nga ipila di reklamo saan pa nga kaso. Adda di apo dito case, dito information, ti kaso. Nga ijay apo ti pangtingitingan na tibiyang di kita pipiskal no di jay ket agmove when no maingato iti korte when no ijay pa laing level da iti biyang ti prosecution na wenno ti biyang ti piskalya maibasuran wenno mapaawan bisa di kwan na agagayim kay kamsat so so idi kwa po adda digiti kakastoy nga debate tinagbabaytan digiti pulis ken digiti pipiskal ditoy probinsya tay nga Ilocos Norte kakabsat ken gagayim then ni piskal kunana awan ano kastoy sir tinagbalin nga ano tayo agbalin nga plastar deti kaso nga ipilitay kadetoy nga akusado mapantoy di korte dismissen metlaing ni korte gapo kaditi kakastoy nga ground sumasapol nga mangsapol kay pay iti ebidensya ramiden nyo ti kastoy tapno ti kasta napigpigsa kasi no madismiss di kaso nga pinaburan mi ditoy piskalya agbalintay amin nga nakakatkatawa ijay sala ni judge may mga ganon ada digiti kakasjay gagayim kay kabsat nga hustumet no adalem ada amin digiti daduma parang bilis-bilis tipan na kay prepara DJ kaso gagayim kay kabsat nga DJ to apo dite may sa kadigitay idea DJ ti aramid ada suggestion ni piskal kastoy sir kasi no kastoy ti aramiden tayo base ti kastoy nga linteg nga isuntumit lang ti pagibasaran ni huwes mabalin nga madismiss detoy so agparang tay amin nga nakakatkatawa ije uneg ti korte wenno sala ni apo huwes nga pakaipanan detoy nga kaso puta parang hante nga ammo DJ inararamid tayo para itipan nakasayaat nga maipila dito nga reklamo may mga ganon nga pa-check apo nga kastati na pasamak base ka dito nagbalin apo nga palawag ti korte awan ti pagibasaran nga adda iti ikot ni Remulla dagiti nakonpiskar nga druga bayat ti operasyon na-deliver detoy babaen iti panangipadala ti maysa nga tao nga saan nakanumet nga ama mo gigihim ken kabsat so awan inje ikot na no na-deliver man no daduma dapat surprise nga ma-deliver kasla ko magkasangay ni Maki padliliberan niti girlfriend na iti ti cake wenno anyaman dita nga gift gagayem ken kabsat ket no nga no illegal din na i-deliver kakabsat ken gagayem ket awmet dinamit ammo or surprise para ken kuana DJ nga banag gaputan na ammo nga da ma-deliver ken kuana nga kasjay inoperasyon then dijayen no kas pagarigan ko masiguro ti maawatak dito para tinano mo nga maawatak gagayem ken kabsat masapul nga adda nga ikutan DJ tao DJ banag nga illegal nga ikutan na
tapnon ti kasta maibagam nga adda possession na ket kaswam ti legal possession of firearms, illegal possession of explosives, illegal possession of illegal drugs, kasanor nga bagam nga adda possession na gagiyem kay kabsat ket di na pay ammo nga adda maipatulod ken kuana nga kasjay. Yan yung DJ kasla punto nga maawata kapo kadati parwar ti korte nga rason na no apay nga na dismiss DJ kaso kontra ken ni Remulla babaen iti Las Piñas City Regional Trial Court Branch number 117 nga awan tinalawag nga ebidensya nga adda iti ammo namalayan na amuna kasta nga adda king kuana di nga banag ken awan ti amuna apo iti posesyon kadagitay na kumpiskar nga illegal droga saan na nga ammo nga adda iti posesyon na saan na nga ammo dapat di question nga DJ illegal drugs ket na ipan iti vault nga sa pag-iingat ng di biyang ti PIDEA gagiyem ken kabsat so deti balikas when no nagbalin na rakurak ti PIDEA nga adalen da nga naimbag deto saan tay nga ammo awan ti tuloy na apo no kas pagarigan at da makita da nga kamalimet when no questionaran de ti desisyon ti korte no umapelada when no aramaten da deti apo nga saan danton nga uliten ti kasjay nga preparasyon ti kaso especially apo iti makungkuna nga addapan na kainaig na iti illegal a droga gagayem ken kabsat DJ ti maawatak kadeti nga banag awan tinalawag nga takder no pay adda deti rimwar nga report nga naiget masusi nga pag-aralan naiget nga adalen tibiyang ti PIDEA tinagbilin nga desisyon ti korte nga nangitunde di pan nakaabsuelto ni Juanito Remulla gagayem kay kabsat iti kaso na nga illegal nga panagikot iti may pawil droga. Okay? Kabayatan na. Agyaman tayo abo di TMT Construction Company iti barangay 48A Kabungaan North Lawag City. Nanyaman na po di kasapulan nyo nga construction assistance manipod pa nakaplano. Aging gana nga malpas na giti kayat yung apatak di rin gagayem kay kabsat mabalin na kayo aserbyan na po di TMT Construction Company iti nababa kinaing kalintigan na presyo. Kukuha kini matmatunan ni Honorable Telvin Tapawan kami nga po di konseho ti ili ti Marcos. Maraming salamat Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital number 121 Zay Flores Street Lawag City. No, adarikrik na inyo apo dito Baguio ket ketyo ti i-konsultar iti doktor sindadaan niya agserbi kada kayo Dr. Alan Taylan doktor apo nga mapagtalkan. Thank you very much pa iti pugadlawin Carbas Aircon Service Center nga masarakan ti Balintawak Street. Anda po kadiri kakalay nga technician nga mangurnos kadiri problema di aircon ti lugan nyo. Mapangkayo lang nga po iti pugadlawin Carbas Aircon Service Balintawak Street Lawag City kukuha kinmatmatunan ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando iti San Nicolas Ilocos Norte and thank you very much Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16 Bacara Ilocos Norte. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen kenno kasapulan nyo ti opisina dagiti negosyo adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Suba Road paset ti barangay 50 Butong diti syudad ti Luwag asirig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ginubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses.
Adu pa'y pagpilyan niya gowns sa babae, kastamit ten diti ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries, ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso no namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagid ti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor isomet ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then ag-mist to igenta evaporator na isya pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. Okay, 20 minutos pasado alas 12, iri programa tayo damdamag ni Berto. Okay, dati sublihan natin apo ti illegal drugs, gigayim kayong kapsat. Amuyo nga basta-basta nga problema dato saan lang ati pagilya na Pilipinas, intero nga lubong, ada problema apo may panggep iti illegal nga druga, kakabsat ken gagayim, nga aduna po di kitay napaspasama nga drug-related incident. Drug-related cases
kakabsat ken gigiyem adda digiti panagtakaw, pamapatay, panagrames, sabsabalipay nga naka-involvean pa niya po ti agtuturay adda akem na iti turay wenno gobyerno gagiyem kay kakabsat saan pa yan niya mapili apo digiti adda iti babae, lalaki, ubing na taingan kakabsat ken gigiyem nga adda pa nakainaig ni iti legal na droga saan met ten niya napapili or saan met nga mapili digiti agbalin nga biktima ka digiti insidente nga adda pa nakainaig na iti legal nga droga nga kas ka digiti mention ko pamapatay, panagtakaw, panagrames, ken sabsabalipay adda pa digiti agkakapamilya apo nga diti may isang taong drug dependent ket papatayen na tay kabsat na papatayen na't naganak ken kuana nakaamames pa nga wagas wenno saan mismo nga di bagida apo mapapatay gabo ka di maling akala pagka isuda ket hay nga kayak nga umpugen deta kayak nga banggaen deta tartaray nga truck kayak nga tapwaken uri di may maudi nga kadsaaran deto nangato nga patakder ni mga ganon gagihim kay kaabsat ada digiti kakasjayan na po nga napaspasamak may naigmet apo iti pan nakadingig ti kaso digiti ada pa diti programa ti programa ti gobyerno na po dito plea bargaining agreement gagiyem kaabsat plea bargaining no kuma ti ti kumakasom ket panaglako mabalinda apong ibabadijay iti possession gagiyem then madesisyonan ka iti adda desisyon nga di kababaan nga desisyon nga mabalin mo apo nga aplikaran iti temporaryo nga waya-waya kakabsat ken gagiyem may nagiti deto iti plea bargaining agreement may sa deto apo kadagiti wagas tapnon ti kasta maludoutan ti biyang ti korte and at the same time pagbaludan ada dito palawag ti may isang abogado nga ni Joseph Emmanuel Serra attorney Joseph Emmanuel Serra gagiyem ken kamsat may naigi di dito pagiti panag dingeg kadagiti akusado nga digito ket adda pa nakainaig na or nairamraman nakaswan may panggip ti legal na droga ken kasna may naig metten na po dito iti rimuar nga desisyon ti korte iti pan nakaabsuelto ti anak ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nga ni Juanito Jose Remulla III. Kunati abogado nga gapu iti kaadu digiti detention prisoners nakabalod digiti kunakon gagiyem kamsat provincial jail BJMP ken sabsabalipay gapu iti legal na droga no dagduma marigatan ti husgado nga mangsurot ti direktiba para ti Speedy Trial Act gapu pay laeng nga po iti nagkaado nga kaso nga dapat nakainaig na iti legal nga droga gagiyem ken kamsat deti di bagbaga ti korte nga nasurot apo iti alisto nga pan nakadingig ti kaso ni Juanito Remulla III gagayem ken kakabsat Speedy Trial Act gagayem tapnon ti kasta alisto apo ti pan nakadesisyon digitay kaso may panggep iti illegal nga droga or anyaman na po nga kaso iti korte gapu iti detoy kaadwan kadagiti akusado ti dumawdawat iti plea bargaining no sa dinno nga ti abogado da wenno abogado ti naisak lang ket informaran na apo ti pangukuman ken ti prosecution nga DJ Clientena agaplikar ti plea bargaining ano sa dinno nga ti kampo detoy apo ang akusado ken ti korte wenno taga-usig ket agkasurutan da tapnon ti kasta maikan ti gundaway apo DJ akusado nga umamin kadi DJ panagbaso na yan yung mabigat aglalo no ilablaban mo nga awang basol mo namula anak napagtripandak lang may sak nga biktima kadi kung kunada palit ulo mga ganon gagiyem ken kamsat no makiplea bargain ka aminem nga sikaket nakaarabit ka wenno naaramidam DJ na sao nga may pagpabasol king ka especially apo iti biyang ti legal nga droga gigiyem ken kamsat tapnon ti kasta mas nabababa nga nagbasulan ken maliklikan ti atidog nga panawen iti pannakakulong pannakaibalod ken nabababa DJ sentensyam DJ ko naktatayen ma-convert DJ kadagsen DJ kasom maipan iti mas nabababa no maumanugot apo ti pangukuman wenno korte
ma-dissolve ti original nga kaso ti akusado ket masentensyaan ti mas nabababa nga sentensya ket maipaayan ti akusado nga makapag-aplikar iti probation. Yung probation gagayem ken kabsat adda ka ijerwar under probation kun adda kinukwa ken ka masapol nga ti verdict when no dusam saan nga nangat-ngatong inem nga tawen ti pan nakaibalod nga nagbalin a desisyon ti biyang ti korte. So yung di level apo di kitay kaso kasla ko possession, selling, manufacturing, matukan-tukad di jay ti kaibatugan na nga dusa gagayem ken kamsat. So ti papanam DJ mas nabababa gapo ka DJ plea bargaining agreement lakit di paboran ti korte DJ panangindurso ken ka DJ legal counsel mo gagayem ken kamsat. Nupay kasta suspendido apo ti sentensya ti maysa akusado mabalin pa ilaing deto nga dumalan iti drug rehabilitation mabalin nga dumalan ti drug rehabilitation digiti masentensyaan nga dagiti ket nang-avail iti plea bargain agreement ket no agballaigi di makuna nga rehabilitation makumpleto na di rehabilitation iti uneg 10 nga bulan na mabalin nga mawayawayaan detoy ket saanen nga makulong pay ayon ada pa di jay gagiyem kay kamsat mapangka ijay depende di kadagsen di kasom nupay kasta gapo iti kaadu digiti drug cases ket marigatan ti husgado nga mangyuswat iti alisto nga panagdingeg wenno hearing iti uneg ti dua ket kagudwa nga bulan aglalalo no marigatan paylay nga po ti pannakaipdasar digiti desisyon iti uneg ti 10 ket 5 aldaw gapo ta saan alaeng nga drug cases ti giggaman digiti panghukuman nga maddapay digiti sabsabali nga criminal cases pakairamanan dagiti civil cases. So dito sa parting ito nga ni Sera gagayem kamsat nupay kasta kuna na gapo iti kaadu digiti drug cases marigatan digiti tagahusgado kang runan na ti huwes nga maaddaanda iti panagdingeg iti uneg ti dua ket kagudwa nga bulan aglalalo manen nga marigatan da iti panangpaidasar wenno panangidasar ti desisyon ti uneg ti 10 ket 5 aldaw gapo ta saan laeng nga drug cases ti igiggaman dagitoy no di ket adda pay sabsabali criminal cases ken kastapay civil cases yon Gap, dati po siguro na iparwar nga kapanunutan ni Attorney Sera, gapo pa ilaeng nga po kadijay kaadda di kita negative comments ti kaalisto apo nga na desisyonan dati kaso ti anak ti Justice Secretary gagayem ken kaamsat. So nga medyo adda di kita nag-react gagayem ken kaabsat ngem adami tapo dito na iparwar nga dijay na ialubog iti Speedy Trial Act so dijay Speedy Trial Act 2.5 months gigiyem ken kaabsat ti masapol nga pan nakadingeg DJ kaso nga kaskadeti dakdakamaten ni Apo abogado Joseph Emmanuel Sera gagiyem ken kaabsat nupay kasta kunana gapu iti kaadu iti drug cases marigatan ti husgado nga maddaan iti panagdingeg wenno makumpleto apo ti panagdingeg iti uneg ti 2 ket kagudwa a bulan nga kasa na isaguday apo ti Speedy Trial Act aglalalo manen nga marigatan ti biyang ti husgado iti panangidasar na iti desisyon ti uneg ti 10 ket 5 aldaw gaputa saan laeng nga drug cases tigiggaman digiti panghukuman no diket addapay digiti sabsabali criminal cases pakaramanan civil cases ayun gagihim kay kamsat hindi direkta na kinundina ni Attorney Sera yung mabilisang pagdesisyon de alisto nga panagdesisyon but insight na po dijay ti kaadu digiti kaso wenno drug cases marigatan ti husgado nga mangyuswat iti panagdingeg ti uneg ti 2 ket kagudwa a bulan gagiyem ken kamsat aglalalo nga marigatan da iti panangidasar iti desisyon iti uneg ti 10 ket 5 aldaw so yung timawatan tayo dito ay 2.5 hours jay speedy trial para iti may sa kaso then after the 2.5 months gagiyem ken kamsat within 15 days masapol nga maibaban DJ verdict gagiyem ken kamsat nga
tikunan ni Abogado Sera na dadamanen niya narigat ti panang desisyon iti kaso iti uneg ti 15 ket 5 nga aldaw dagitoy nga drug cases gaputa dapay sabsabali a kaso nga igem digiti korte nga digiti criminal cases pakairamanan digitay civil cases. Ayun gigiyem ken kaabsat. Sumit lang nga marami po yung nagtaka ado digitay nakigtot iti insigida po nga panag-erwar ti desisyon kapan nakaabsuelto apo ni Juanito Jose Remulla III seknan iti daytoy nga kaso. But nevertheless apo adat in parwar nga grounds ti korte seknan apo iti panang desisyon da absuelto ni Remulla iti nasaong nga kaso. Ayun, thank you very much TMT Construction Company. Masarakan na po ti Barangay 48A Kabungaan North Lawag City. Babaeng ke ni Honorable Telwin Tapawan kaming ti konseho ti Iling Marcos. Nadari kiti kalikagom niyo po parak diren mabalin na kay nga asistiran construction assistance ti kasapulan nyo TMT Construction Company ti sungbat iti deta. Kabayatan na, thank you very much Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo apo, ket yung ay konsultar iti doktor nga mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Kabayatan na, thank you very much iti Pugad Lawin, Carvas Aircon Service Center. Masarakan dito po ti Balintawak Street ti Siyudad Tiluwag. At danda po kaditi agkakalaing nga technician nga mangurnos ti problema digiti aircon digiti lugan nyo kukwa ni Engineer Neil Jose. Thank you very much Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando iti Ili ti San Nicolas. Daytoyen ti sungbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, digiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon nga bangkag tayo. Mabalin nga usaren digiti produkto ti Next Gen kadagiti amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnating. Epektibo pa iti Next Gen kadagiti flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan ka pa iti produkto nga para ka rin titaraken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatanen ka rin Next Gen products iti Chumbian Feed Supply. Masarakan ti Garete Street, abay ti Gareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para ka rin amin nga klase ti mula ket para ka rin titaraken. Next Gen, environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso pa nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kari ti musay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputa danda kari iti di kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kari iti patpatigapi musay, manipod kababaan ingana ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi ipayan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kari iti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid iti minatayo iti sa bali alugan. Ti Lily of the Valley katadaan ti dua asangay. Masarakan digitoy, iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley.
Daytoyen tinurore di agisem karididaan na lugan wenno di mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti gusto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House Prexon 2 ini mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tagikwa ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Okay, doon na palabas. So, para pulo kitinem a minutos. Kalpasan, ti oras na yung alas 12. Yeah? Okay, dati may panggipela nga po ti illegal na druga. Muyo, te kunakon na hanga basta-basta nga problema ti illegal na druga. Hanlangan dito Pilipinas. Gagigim kay ngabsat. No di peket ura ijay balasyo tao. Dito sa baling nasyon. Ada dito na iswat apo nga press briefing. Babayan ni Police General Rodolfo S. Azurin Jr. ti Chief PNP. Agagiyim kay kabsat may panggipa po kaditi panangibilin ni Benhur Abalos ti DILG Secretary nga mangisubmitir iti courtesy resignation dagitay top ranking official sa kokoronel, general gagiyim kay kabsat rimwar apo deti damag nga detoy nga mando manipod apo ti DILG Secretary ket saan laeng nga kabukbukudan ni Benhur Abalos gagiyem kay kabsat detoy ket addapan nakainaig iti pamilin manipod iti biyang ti presidente nga kinumpirmaran met detoy apo ti presidente ti Pangilian nga ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Inamin na po ti presidente nga paset ti plano da nga panang dalos wenno pan nakaisardeng ti illegal na druga dito Pangilian ket isu ti panang parisign da kaditi senior officials ti nailyan nga pulisya or the Philippine National Police. Palawag ti presidente nga ni Marcos nga sabali iti wagas da ken saan nga mapasamak dagiti problema ti illegal na druga kunana no awan dagiti kasabwat when no connection da nga kameng tinailya na pulisya. Pulis lang nga ta, gagiyem kayong kabsat. Di ba, idi tiyempo apo ni dati nga Presidente Rodrigo Duterte, dapat digiti nagnaganan na apo nga local officials, mayors, governors, to include congressman, gagiyem kayong kabsat. In Ilocos Norte, hangalingid ka tayo, digiti na inagnaganan nga mamayor, gagiyem kayong kabsat. Kasapulan nga kitain nga naimbag no sinno digitay adda koneksyon na kadagiti drug lords ken saanen nga mabalin nga pagserbien digitoy iti wenno pagsublien digitoy iti serbisyo DJ apo ti pangta or balikas ni Presidente Marcos. Inamin pa iti Presidente nga paset ti pan nakadalos ti PNP ti panagikat digiti opisyal ken may pasigurado nga manamnama laeng nga saanen nga makapagtrabaho digitoy kadagiti sindikato dagitay mabati nga kameng tinailyan nga pulisya.
kunapay iti presidente nga saan mabalin nga kaswan dagiti agikat gapota iti babaen ti serbisyo wenno review nga mabukel tinabukel nga posisyon na maisubli iti serbisyo digiti rumbeng nga agserbi ket saanen digiti saan nga rumbeng. Kunapay iti presidente, siguraduen na nga mangabak iti kaso nga maipila kontra kadagitay kontra may naig iti drug trade. Siguraduen guna na ket ni Remulla ket na dismiss gagiyem ken kamsat base apo kaditi palawag ti korte nga nakaibasaran apo dijay desisyon tapnon ti kasta ma-dismiss apo ti kaso kontra ken ni Remulla gagayem ken kamsat. So idi kalman adda pwede kiti saan niya nagipila apo iti courtesy resignation na nga nga populis gagayem ken kamsat. Okay, that is the JT way ti presidente nga mangdalus iti bagilyante o kontra iti illegal nga druga. Okay, mapantay met apo kadagitay digitay dakes nga epekto ngamin ti illegal nga druga. Gagiyim kamsat kas kadagiti imunan nga naimbagak tatay, pamapatay, panagtakaw, panagrames, gagiyim ken kamsat, panangdangran iti buko da bagi, wenno panangisungsong iti sabali, para iti illegal nga druga. May isang gangster nga agar-aramat ti may pawil na druga tinaarestar, gagiyim ken kamsat ken detoy ket adda pan nakainaig na iti pan nakabagkong nga nangitunda iti pan nakatay ti maysa nga barito nga detoy ket person with disability. Detoy ket kalpasan po nga naiuswat ti hot pursuit operation ti pulisya ijay malulos detoy apo. Binigbig ni Bulacan Police Director Police Colonel Relly Arnedo ti suspect nga ni Joshua Paul Saladaga Magpayo. Agtawin lang sa 18 unless in chick may isang baro ken trabahador residente di barangay Anilaw. Iti report ti Malulos Acting Chief of Police Lieutenant Colonel Ferdinand Hermino na arestar deti suspect agarup alas 2:30 di parbangon wenno di parbangon kalman gagiyem ken kakabsat wenno itay parbangon parbangon kalman gagiyem ken kabsat second report deti nga alias inchik ket natiliw ng bimunot deto iti kitchen knife iti mismo nga siket na ket binagkong na ni Police Corporal Leonil Aquino itinaten dua pa nga pulis nga mga resto kumakeng kuana. Naman nga naliklikan ni Police Corporal Aquino ti panangbagkong ti suspect ken kuana. Aging gana nga ginamatan na detoy ket isu tinangitunday di pan nakaresto tinasao nga suspect Edi takapkapanda ket nakumpiskarda iti sling bag na nga addaan ti 5 nga Ziplocs ti plastic sachet nga detoy ket may pagaro pa nga naglaon iti marijuana, frothing tops, improvised glass tube, 3 nga piraso iti papel nga dati wenno detoy ket mapagatatapan nga adaan iti marijuana, frothing tops ken kitchen knife. Kinunapay ti naibaga nga ti suspect ket miyembro ti Malulos Bad Child Gang nga may bagbaga nga detoy tinang bagko-bagkong iti ken nangitunday ni papatay ti maysa nga person with disability nga ni Christopher Velasco iti Enero 1 iti laing 1 apo baro atawen iti nasa nga syudad. Sumango ti suspect iti agsusukot nga kaso idinto nga nakakulungen deto iti istasyon ti pulisya. So ayon gagiyim kamsat digiti bad effect apo wenno drug related cases gagayem ken kamsat. Okay, awanin na po tinabati pa yung oras iti dating aldaw para iti damdamag ni Berto. Dito di bagayam nyo, Robert Berto de la Cruz, iti Technical Control, SK Chairman, Maki Paulino Agustin. Ibati mi na po tinatalinaay nga malem ti Sabado tayo amin na sapada, agyaman kam tingkay panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugog kayo alumar. Idintero kinyan ken unay di balasyo tawa. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri isus. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar.
Agkimek tayo kakailan, tap nuamuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway, iti na ito yung programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! Tumulong para di pa nakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo, babayan ti ENR Online, ken ti Philippine Red Cross. Wait, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket isa kada kiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So, haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga maysa nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ano digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So, napintas ti agdonar apo iti dara, maamuan tayo pay, ala, haan met amin ket, naikan ti bagi nga nasalunat, ta haan nagpapada ti bagi tayo, ngam no, agdonar tayo di dara, it's also a way of having us health check-up. Makunan to tayo doktor nga, digito iti na-find outan, iwasan tayo basit ti kastoy, no maminsan kastoy. So napindas ta the way tayo nga maamuan tayo iti condition ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasae masugat. Tinapalabas. Kablaawan ta kayo di nagasat niya malem ti Sabado. Pet sa 7 di bulan ti Enero 2022. Idanon ti ENR Online ti sabali pa parang ti programa tayo Tinapalabas. Ni Robert De La Cruz, kadwate ni Technical Control ni Maki Paulino Agustin. Tapno di may katlo agundaway, intay lukiben, deto'y surat ni Pagayam tayo Lagring. Ngayon kasangwanan ngayon tayo tultuloy ng ibasa ti surat ni Lagring, agyaman tayo ti kadi sumaganad. Thank you very much si TMT Construction Company, di 48A, Kabungaan, North Labag City. Bawente parang imaton ni
Honorable Telwin Tapawan, nga kami ni Konseho ti Ili ti Marcos. Amin na po nga construction assistance. Mabalin na kayo nga serbihan ti TMT Construction Company iti kalintigan nga presyo. Agyaman tayo pa kay ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much kay ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti 121 Zay Flores Street, Lawag City. No kalikago mo na iti marikrik tayo ako di Baguio, ket kalikago mo yun, nga ikonsultar iti doktor, mapan kay ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Zay Flores Street, ti Ciudad Tilawag. Thank you very much, iti Pugad Lawin Carbas Aircon Service, na masarakan ti Balintawag Street, Lawag City, at daan po ka rin tinaling aircon technician, tapno urnusin dati problema digiti aircon, digiti lugan nyo. Kukwa ni Engineer Neil Jose. Kasta pa igagyaman tayo kay Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando, iti Ili ti San Nicolas. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalaka ti presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asinig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti Barangay 50 Butong, diti Ciudad Tilawag. Asinig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal.
Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di airconda. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket at the tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi men DJ compressor no Mang Robert. Papagayam, ti tuloy, ti panakaibasa, ti surat, nga nakay palaunan, ti tinapalabas, ay lagring. Tinumpal ko, tinagbali na karik, Manong Robert. Edi makaturpos tin inaudi nga anak ni Manong Lucas nga ni Jimmy. Pinag-enroll mi daytoy iti high school. Kadwa na metlaeng ti kabsat na nga ni Donald. Nga ag-enrollment idin iti second year high school gapu na makatawin laeng iti baedda. Gapu iti daytoy nagyaman ti ulitek ko nga ni Uncle Victor ken ure ti kasinsin ko nga ni kasinsin Lucas. Dahil dati nga naunget a Lucas naungit nga Victor, managpabain, idadak pa ilang iti pagtenganda. Nagbalindan niya kasla na amo a karnero, ken nakasaysaya at dan kanyak. Nga nagbalin nga taraken wenno katulong da, iti unek ti pagtenganda. Naragragsakan nakgapu iti pa nagbaliw ti ugali da. May sabali unay ti ugali da Uncle Victor, ken ni kasinsin Lucas, iti ugali di kiti anak da. Nasisingpet nga makita mi da kang runaan natin inauna ngem uray met ket di iti inauti. Nagtulag kami nga rod ken ni Kasin Lucas nga ni Jimmy ti igastuak ket igastuan na met tin inauna nga ni Donald babaen iti panagpasada na iti tricycle Manong Robert. Kabsat. When adda di kiti kundaway nga mapan ni kasinsin ko nga Lucas iti pagadalan aglalo nuteng nga ti aldaw. Tapnon ti kasta mapan na alaen ida. Pero duma yawid na ida ket mapanda mangal daw iti mismo nga balay da iti away. Ngem no duma met ket mapanda kanu mangal daw kada iti karinderya ket saanen niya agawid di kiti ubing. At damit di kiti gundaway nga umay ni kasinsin Lucas kanya. Ket kastoy di kiti pagkaasin na. Kasin lagring. Pang-aasin man ata. Mapamunto pa'y lakitan di kiti ubing tayo. Kapto ilabas iti pangal daw ket
Naladaw kasi manok. Awan pa'y tinapasadaak. Naliday nga pakaasi ti kasinsin ko. Isapsapam no ko nga may ibaga manong tapno. Masapsapa ka mapamay ang kita ka di ubing. Aglalukit. At damit nga rin ti opisyo kung pamamang balong ka ni. Nanabining iti sastre. Nga pagiyanan na wano pagtrabahuan na. Kinunak. Damit nga min na isapa ti maye. Pangaasim ka di ata. Isamiram to kasi. Ala sige manong. Dayam ta. Kasangwanan niya min nakmamalon. Wano imet kuntun ti balong ko kininanabining. Madumagasak to niti pagadalan dat saan ito na yung adayo dito eh. Agyamanak no kasta. Balikas ti kasinsin ko nga ni Lucas. Nga di tanton nga bulon na timang paganda iti tricycle na ket umadayo. When numapan na ituloy ti agpasada, manong Robert. Kadagiti ang kabsat nga na Donald Kinichini. Mas asyanak kadakwa na kabsat. Kasmet laing kanya kiniadak pa'y laing isidong da. Dadaan digiti arwaten da. Wen, uri digiti kagamitan da iti pagadalan. Ngem masansan niya balikas kanyak tiniinauna nga ni Donald. Ano san mi anti digiti nga arwaten. Na iti uniforme mi kat padawatan da kami pa yan, di kiti kaklase mi. Ore di kiti mangisursuro ka da kami. Maasyan dan sa kada kami. Anusan min barbaring no, makaturpos kami di panagada. Di ka kumamaanti nga mangtulong ka da kami. Pakaasi tin inauna, dinto nga nakadumog tin inaudi nga ni Jimmy. Wen manong Robert. Isu nga, nalunag ti kaunggak. Iti day di nga gundaway. When no kadagiti gundaway nga kasta ti balikas digiti duang ubing. Inkar ingkid daw ko kininanabi. When no napanunot ko nga ikid daw to kininanabi ni. Nga umay dalayang ngeni ti balay. Nga mangal daw no kaspagarikan. Tapno saan ko na problema ida. Masapol nga isapsapa kon ti mapamangbalong kininanabi ni. Sa akong tuurayan digiti kaannakak. Iti nasao nga balay. Manipod iti pagadalan. Makalwaak, masagid unay tiriknak kadigitoy, nga sasauwen dagiti dua nga kaannakak. No pa'y nagbalin niya naranggas, nadangkok weno na ulpit, bastos nga agsarita ti amada kanyak, pakiramanan ti apuda alakay. Jakon pinanpanuno. Tinapateg iti dedi agundaway, matulungak dagiti makitak nga, nasisingpet nga ubing, nga anak ni Manong Lucas, Manong Robert. Enturturid ko nga ingkid daw kininana bining nga umay mangal daw digiti duwa nga kaanak kiti balayda. Ket kastoy ti panangyaruang anak. Nana, mabaling ka di nga kidawit ka da kayo nga. Umay man lamangal daw dito digiti duwa nga kaanak nga agad-adal iti asidig tayo apagadalan. Second year high school ken first year high school da. Mas asyanak namin kadakwada kaputa. Saan sa amin ta makaumanay ti mapaspasadaan ti kasinsing ko nga. Pang tustos na iti panagadal da kang runaan na kaditinal daw ka sa pulan da. Kang runaan ti panangan. Masyanak nga. Amangan ko na no mabisbisinan da. Bayat ti klase. Pakaasik iti amok aninana bining. Ay, de talaga hayam lagring. Apekit din niya saan. Awamit kadwata dito'y balay. Ket no may day ti aldaw, pabalim mo metin niya nga pakanin ni da, dita pagdukwam dita roan. At damit dita sirok ti chiko, na presko dita. Pakanim latay da na ano, may da dito eh. No dita ti kalikagom mo, angin ka sa nung arudin ti panang balon mo kanya. Isapsapa kon anana ti
o may mangbalon ken kata isapsapak met ti agawid tapno oray kung di ka nakak dito no kas pagarigan no mabalin ken okay ka na kayo sige di talaga ya apay kitin nga saan malawen ibagamon tay rugidan tun ti umay no mangal daw dito ilaem mo met idan no anya ti balon mo kanya ay saan anana mangluto ak sa bali nga para kadakwada sawang adula unay ilaem mo kunam nga marigatan ti kasinsin mo nga mangisa ka di ti panagadalda so sigurado ka marigatan met nga gumatang iti pasidana kadakwada so nga tudwada lang ilaem mo idan no anya ti ludwem nga para kadatay ti aldaw isumit ti pangalaam iti pasidam kadakwada wenno ipakan mo kadakwada tulong kumiteng kadakwada gaputa kunam nga marigatan ti amada nga mangpaadal kadakwada naragsa kanak ngamin manong sang kung ibagbaga nga siya ti mangpapaadal itin inaudi nga ni Jimmy agyaman ak nana no kasta agyaman akunay o sige mapana kon na agshower ta madig agdigo sa kon amom nakadado ita digiti kamakami nga uniforme ti atleta iti may nga pagadalan so nga adu ti trabaho so nga maududi kan no di ka pa sumrek ka konta mapanakagdigo sila greng pinanawanak ti amo ket gidda tumeten nga kinalungkon ko digiti nanganan ni Manong Robert tapno urnusek digito bayat ti panagin inaw wenno panangidulin ko kada iti nanganan napalalo aragsak ko wen kasla tumuknot sa dilangit ti ragsak ko gaputi anamong ni Nana Bining nga umay mangal daw digiti duwa nga kaannakak nga agad adal iti asudeg ti balaynan jak may ladawan no kasano ti ragsak ko ken kalikagom ko idi nga ipakam mo nga insigida ken ni Manong Lucas panagkita mi ken ni Manong Lucas en bagakon ken kuana nga dagasin na digiti ubing no lunch break ket umay na ipanida iti balay ngayan ko ta sadyayan niya mangal daw da agpay sulagring sadyayan na pakanem digiti anak ko nga da Donald ken ni Jimmy ti aldaw ket kasano aro din ti kaninda saan mo nga problema deta Manong gabuta in pakadak ken ni Nana Bining ti umay da sa jacket kinunana nga no anya ti lutwe ka pangal daw mi isumit ten ti pasidak ka digiti anak mo kasta aya agyaman ako na ilagring agyaman ak makita kit na saldet digiti duwa nga anak ko nga agadal so nga ikarkarigata kidangin talaga nga marigata na agyaman ako na iti anos ken dungom ka digiti anak ko pagyamanan ka unay kasla makalwa ni Manong Lucas iti ragsak Manong Robert sindadaan nakatumulong Manong kas panang subad kumet iti panangalayo kanya kidi maulila ka din Manong nagdumog ni Manong Lucas nga mabali na malagip na ti kinakuspag kinaulpit ken kinalabaraglablabes da iti adda kiti silong da Manong saan mo nga lagipin ti napalabas mawata kami digitan tilaing ikarik ket titulong ko para kay digiti anak mo ket sapay kumata makaturpos digiti anak mo iti panagadalda Manong Lucas dagiti duwa nga kaannakak iti umay da panangal daw iti pagtenga na pagserserbiak Manong Robert aglalo ken ni Donald ket naibaga na ti kastoy anti agyaman kami saan itan niya haybol pansit wenno sakat ti manok wenno bagis ti manok ti
kanin mi. Naiimas di kiti lutlutwem. Thank you, auntie, thank you. Kinunana. Nagbalin niya sa anunay nga mon, uni nga talaga ni Jimmy. Nukasta nga agsarsarita kami kay ni Donald. Agdumdumo. Ngamiti na minsan, when itiday di nga pa nagsarita mi kay ni Donald. Apay nga di ka man lamaka sa o Jimmy. Kang kanayon latan niya, nakaululimek ka. Ang kamaragsakan niya, naimas ka no di pa sidak ka na kayo. Kakas ko na ni manong mo. Kinitanak ni Jimmy. Kasla makalwa. Well, kasla makalwa ti ubing, manong Robert. Thank you, auntie. Anya ket di nga minen nga gasat mi. Tinanawan na kami ti inami sa saan tayo lang napasnek ni tatang mi nga sapul para ka na kami. Among ka di nga dapay laing di kiti rabiwin numasansan na rabi nga. Agawin man ipo di pa nagpasada na nabartek. Nga isupay ti rason no daddo mga sana makariing ket maladaw na kami nga itulnog iti eskwela. Agyaman kami tanda ka nga ikit mi. Agyaman kami ang tinagring. Kang ronaan na iti panangipapay mo ka digiti ka sa pulang. Thank you, Auntie Lagring. Aldaw nga ipapan ko iti pagdaitan. Dito yung inasitganak ni Manang Pasing. Ket kastoy di iti balikas na. Diyak may bagbaga keng katano da duma kitagal alisto ka man. At dabilin ni Uncle mo nga Victor. Anya di jay Manang. Anya ti bilin ti ulitek ko. Kinunak. Sarong karam ka no. Sarong karam ket. Mailiw ka nung una yung makakita keng ka. Ket, siguro daman ni kaya't nakakidawin keng ka ta. Saan nito na yun na makabando? Kakaasi pa yan yung mang tartaraken iti pagbambandog na iningan ang isulatan ti ububrana. Kinudad duma, makikita nga agtutugaw iti sangot ti balayda. Naliday na ulitig mo nga Victor. So, mapamunto sa rungkara. Bayang manang ta. Ito no Domingo nga, saan kayo aglukat ket. Umayak to ta. Umay kung to kasarsarita ni Uncle Victor. Sige, kaibagak to numalim na lumabasak nga, papangka. Ito Domingo. When? Sige manang. Kasla na sa tirik na. When no nasagid tirik na, kini panangiladawan ni Manang Pasing. Ini kasasaa din ti ulitig ko ani Victor. Paano? Ikatangak to man kaligiti biskuit ket kasapulan na ta. Sarong karakto ni Uncle Victor. Daytoyen ti sungbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, digiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipan iti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadiri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan da pa iti produkto nga para kaditi traken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabagbaba agastos. Gumatanen kaditi Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kaditi aming nga klase ti mula ket para kaditi tarken. Next Gen environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso apan nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen!
Lily of the Valley. Kalikagum yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi pimusay ngay patpatig yu ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti dekalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley. Rangtay ni ayat para kadi iti patpatig a pimusay, manipod kababaan ingganat ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapnek ka pa nagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kada iti minatay babaen ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid iti minatay yu iti sabali a lugar. Ti Lily of the Valley kadadaan ti dua asangay. Masarakan digitoy, iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley. Daytoyen tinurure digiti agisem kadi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Prexunto Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa digiti cottages, adan pa iti shower rooms. Blue House Prexunto iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexunto Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamatmatunan ka Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexunto Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexunto Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963-000232. Blue House Prexunto Beach Resort. Baga ni Manang Pasing, nagpakadaak kanina na bining. Ngedi malpas panggal daw, iti sumuno a Domingo, ket sarong karak ti ulitek ko. Pinalubusan nakmet ni Nana Bining, ngem kinunana nga abutek ti pangmalem. Wenno iserbiak, ilutwak pare ti pangmalem, gabuta ti aldaw wenno malem ti Domingo. Ket isuti, schedule na nga mapan makimisa. Manong Robert. Ket kayat na nga nusumangpet manipod iti ruar wapan no akimisa makasaganan ton ti makan. Wenno deta tinagbalinen nga ugali na. Engkarikmet nga sa anak kamabayag. Nadanon nga rod ti aldaw ti Domingo, Manong Robert. Paskon ngedulin tinanganan mi ken ni Nana Bining iti panggaldaw.
nagrubwat ako. Ngem ko na nga, agkuyog kami, gabuta, mapan ka no iti groceria. Ta grocery ka iti kasapulan. Ket may tulnog ng tulatan, karidi amang muna tricycle. Kinibati dalatan iti ruwar ti balay, iti mag-grocery. E manamo nga ket, nagkuyog kami nga rodarimwar. Nagturong iti grocery, ket nagturong ak met iti away. Nga ayan, dagiti kakaan nakak, ken ti ulitig ko, nga ni Uncle Victor. Nakaragragsak nga si Mabat di kan nakak nga da Donald ken ni Jimmy, idi mapasungatan da, panong Robert. En sigida nga road nga, inruar ko, tiginatang ko, nga pasarabok ka dakwada. Sige, alayin nyo deto'y nakasupot, kit gimata nga kiti meriendayo. Gimata nga kiti mismo nga bakery. Naimas na kita. Kinunak ka dakwada. Imisem ket nagyaman da. In kayo gumatang latan ni soft drinks dita store. Tada pangibulo nyo deta. Wengayam, niluluyo sa dinuti ayan na. Adda ijay likod anti. Pakpakanin na tinuang na. Ayabam man Donald ibagam nga addaak. Ibagam nga may kusarungkaran. Dagdagos nga napan ni Donald iti ayan ni Uncle Victor. Ngidinto nga ni Jimmy ket isu tinapan gimatang iti pinagatang ko nga soft drinks nga meriendain mi iti daydi agundaway manong Robert. Madamdama pa'y sumunga din ni Uncle Victor manipod iti likod ti balay. Nga iso ti galot tinuang na, manong Robert. E di makasideg, kastoy di kiti balikas na. Nasayatan ako daw may kasumarong ka. Mailiw ako na ikinta, kinanakayat ko nga ibaga. Anya ka diti kayat ko nga ibaga. Uncle, api nga nakakutkutong kayon. Kasla, mabannog kayo pa nga magna, manipod iti nakaigalutan tinuang yun. Aging gana dito balay. Road, kumapsot kin kumapsot ibagi. Anya ti kayat yung ibaga angkel. Tain bilin dakpe kini manang pasi. Mabalin ka di anak ko nga. Sa pulim ti kasinsin mo nga ni Mirna. Ti anak ko nga ni Mirna. Mabalin ka di. Ay, sa dino ti pang sapulak. Hindi na pa kayo nagdamag iti pagtrabahuan na ket nagtrabahuan na ket ibaga damit nga sanda nga mo sa dino tinapnapanan na. Basta nagpanaw ka numit latan. Deta marong ti panpanunutik mo sa dino ti ayan na. Di man lang may nagpakaada. No, ada sa bali nga nastrekan na nga trabaho. In nagijay kastoy nga lugar di naman lang may kuno na kanya. Tsaka mo no anya ti klase nga. Tao di kiti nga anak mo. Tilapat panunutin nyo, Uncle. Alabayaan nyo. Bayan nyo taramidik ti amin ang kabalina. Mapanak to ka rin istasyon ti radyo ta. No, adda di istasyon dito sa bali nga lugar. Ipakamu tayo nga sapsapulin nyo ti anak nyo nga ni Manang Mirna. Uwing ka di anak ko. Awan gayam. Sumrik kayo. Sumrik kayo nagpagata ti soft drinks ta. Agsasango tayo man yag merienda. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road. Asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang dagiti kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina dagiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluag. Asilig ti Mangato Bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply.
No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adan dapay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Dito pa nakaibasa ti surat nila Green, agyaman tayo di TMT Construction Company di 48A Kabungaan, North Lawag City. Amin nga kasapulan nyo nga construction assistance, mabalin na kayo nga Serbian di TMT Construction Company tining kalintigan na presyo. Kukwa kinamat matunan ni Honorable Telvin Tapawan, kaming di Konseho ti Marcos, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much, iti biyang ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. Nadarigrik na inyo apo iti bagiyo, ket yun iti makikonsultar iti doktor, mapan ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital. Thank you very much, iti Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City, nga daan ka iti nalalaing nga technician, tapno urnusen dati problema, digiti aircon tilugan nyo. Kukwa kinamat matunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much kin Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando, iti San Nicolas, Ilocos Norte. Nagsasamo kami nga road kanini kan nakak. Ni Uncle Victor ken siya kinidedi nga pa nagmerienda. Adda kami ti katingaan ti panagmerienda iti mangekko ti ungor ti tricycle nga nagsardeng iti sango ti balay ni Manong Lucas, masigurado plena. Idi sumungad makita nga nakalablabaga ti rupa na ken medyo agbasing ti pannagnana. Nakainom Manong Lucas. Adda kagayam lagreng. Thank you, iti sa sarungkar mo adin ko, nakaidumak ta. Nag-service kami ka dito ilugan, ket di tamit din nga nagpagatang ti mainom dete, akin bagi, so nga minumak. So nga iturog kon ta, makaturog ako na Kinunana nga, ang ngadal-ngadal ti panagbalikas na, kaya nagbasing-basing nga napanim masideg iti atiddo katugaw, ket dituyan nga imbaltog na ti bagina, Manong Robert. Tamay ti problema klagre. Napasungbat man pasublimanin ni Lucas ti panagin inom na. Maladaw nga sumangpet ti rabi iwen no saan no may sangpet nga digiti anak na rumbar pa lang ket mapan makiinom. Santula sumangpet no kay kayat na. Kapilitan niya siyak tumanen ti agi prepara iti pamigat digiti ubing ang may ti eskwela. Nagdakes kit din ti nakapayaakan ako. Sa anak nga nagbalin niya na imbaligyan ka digiti anak ko. Minalasak ka digiti anak ko. Ti may sa pimanaw nga diya kamunod sa dino ti ayayan na. Ni Lucas na kiasawa iti kung makayate na rin ito.
Ita nasurutan na ti Bartek. Di naman din may tiyan. Dandani kanayon man na mabartek. Saan yun yung pagproblemahan pa deta, isupay nga pampanunutin niyo. Bayaan nyo lang taidan. Oray ta, nasisingpet-met di iti doang apo ko yun. Deta lang ti pagyam amana. Barbaring saan ko mga umala da Donald kini Jimmy ni Amada. Barbaring la ko malagri. Gapoy digid daw ni Uncle Victor nga mapakaamuan ti kasinsin ko no sa dinno ti ayan na ket kailiw ti amana. Nagsursura kiti nagduduma nga istasyon ti radyo. Manong Robert, amok nga malagip mo nga day di may nagpatulong ka na kayo iti nagkapwang nga istasyon ti radyo. Ket di takabsat nga napakaamuan wenno na ipay waragawag nga ni Uncle Victor ket sapsapulen na ti anak na nga ni Mirna no sa dinno itan ti ayan na. When deta ti naramid ko tapno laeng matulungak ken maikak ka ipapanan ti kalikagom ti uliteg ko nga ni uliteg Victor Manong Robert. Irimaysa ng aldaw imay ni Manong Lucas iti ayan ko nga balay Manong Robert. Umay kanto kanuman ni J. Balay lagring ta. Agsarita kayo maning kinitata. Ne, ape ayamanong. Adda nga minimay nga taga social welfare ket ibagada nga amuda ti ayan ti kabsat ko nga ni Manang Mirna. Kasta. Nangigda kano iti panpanawagan iti radyo ket nakikoordinar ti social welfare iti opisina ti social welfare iti ayan tayo. Iso nga kayat na nga umay kata, agsarita kayo kano kinitatang. Sige manong, bayam ta, agpakadakto kin ni Nana Bining. Ken no kadiad dagundaway mo, kit umay nakto alaen ta. Mumaya kiti ayan ni Uncle Victor, no anya ti bagana. Sige, umay kano ko ti malpas pangal daw, tapno mapalubus akong da Donald ken ni Jimmy. Ken mapakang kumit no kwan ni Nana Bining. Taore a pagbiitak laeng o may makisarita kay Uncle Victor no sa dinno ti ayan ni Manang Mirna. Kinunak kabsat. Gapu iti kalikagum da nga masapulan ti kabsat ni Manong Lucas nga ni Manang Mirna. Kastamet ten ken ni tata wenno ni tatang na nga ti uliteg ko ani Victor. Napanak na ro iti ayan ni Uncle Victor ket kastoy ti balikas na. Mapangkantuman na anak ko iti opisina ti social welfare ta. Makiaman ka. Imbagada iti nga mapanak ta. Itedda ka no ti detalye wano sa dinno ti ayan ti kasinsin mo ano anak ko nga ni Mirna. Tamuda ka no ti ayan na. Saan da ka dingin bagano sa dinno nga lugar? Sa ludsud ko. At dain bagadang masapul ka nga mapanak iti opisina na. Talipata ko no sa dinno nga lugar kaslaan da iti ospital. Anya? Api nga iti ospital. Nagsakit ka din Manang Mirna. Diyak matandaanan tin bagada anak ko. So nga, si kantuman laing inti mapan. Alabayan nyo ta mapanak to. Diyak makapagbayag angkel adu ti ubrak di balay nga pagpapayak. So nga, agpakadak to manin iti amok ta, mapanak to ti opisina ti social welfare. Mapanak ko nang kela, an-an na dan nyo ti bagiyo, mangang kayo ti ado. Nakitiwaya Manong Robert na panak itinasao nga pangopisinaan nakasaritak ti head ket kastoy digiti palawag na kaano na ka ni Mirna kasinsidnak ma'am
Ti amana ken di natay nga inak kitag kabsa. Siyak ti inbaon ni Uncle nga umay ta makiangadak kada kayo no. Sa dinno ti ayan ti kasinsin ko nga ni Manang Mirna. Isu nga pinilit nga umay kayo dito'y opisina tapno mas nalawlawag. Naibagami idin ka ni Uncle mo nga ti kasinsin mo nga ni Mirna kitanday ti may nga rehabilitation center. Drug Rehabilitation Center. Nagbalin nga drug addict, wala tayo natin yung drug dependent. Ngem, gapu ka iti panawagan nyo iti radyo, nagkukoordinar ti opisina mi, kari nagduduma pang opisinaan, ket naamuan mi nga iti nasao nga rehabilitation center. Ngem, sigon iti kaudyan nga report, ngayon pa kamuda, mumaymayatin ti sasaadin na, ken mabalin siguro nga yawid. Kasano nga rin pan nakaiyawid na ma'am. Dakam ka diti, mapanmangalakin ko ana. No kabalinan nyo nga mapanalan, ngem masapul nga da kumuyog nga may isa nga representante ti opisina mi. Kada kayo. Kasta ka di ma'am. Saan la ka di nga mabalin niya tilatan opisina yung ma'am ti makikoordinar iti sa bali nga opisina. Mabalin bet? Ngem no adda kabalinan nyo nga da kayo ti mapan, adda lakit di kumuyog, mabalinen. Awan ti adda gundaway na kada kami ma'am. Nakapsuten ti ulitig ko. Edin to nga ti kasinsin ko. Agpaspasada iti tricycle, adda dua nga anak na nga pagbasbasayan na. Edin to nga syakit, katulong nga kiti pagtaingan. So nga, saan na ka makasurot? No kadi adda sa bali nga wagas ti pan nakaayawid na ma'am ket aramiden nyo kadi maililiw unayin ti ulitig ko iti anak na ti kasinsin ko ani Manang Mirna. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Babaen ti tulong ti Social Welfare Office, Manong Robert. Nayawid ni Manang Mirna.
Iti mismo nga pagtaingan da. Napalalo ti ragsak ni Uncle Victor. Iti sa sarungkar ko nga kaaddan ni Manang Mirna. Laeng kabsat kasla sabsabalin nga Manang Mirna ti makita. Iti day di nga gundawan. Kasla addan ti pamaspasarunwan kenkwan. Mabalin nga epekto detoy iti panagbalin na nga drug addict wenno panagusari ti may pawil a druga. Ket dito'y manen nga nagproblema ni Uncle Victor no kasano ti panang tarawidwid na iti mismo nga anak niya. Ngamin kabsat adda digiti gundaway nga no di na kayat ti aguni ket di na latta kayat. No di na kayat ti agtrabaho ket saan mo nga mapili. Kang runaan na nga no daduma ko na ni Uncle Victor ket agmalmalem nga pulos nga saan na rumar iti mismo a kwarto na. Banag nga pagdandat naganda unay manong Ruben. Gapoy ti daydi nga sitwasyon iti uneg ti balay da Uncle Victor. En pakaasik manen ken ni Nana Bining nga makipagnaeden laeng makipanagnaed laengen digiti dua nga kaannakak nga da Donald ken ni Jimmy iti mismo nga balay na. Ngamin ket amangan ta mariribuk day ti sitwasyon ket maperdi ti konsentrasyon day ti panagada. Saan nakmet nga pinaay ni Nana Bining, Manang Robert. Saan nga nagbayag ni Manang Mirna ket pimusay. Gapo iti kunaenda nga sakit na iti bara ken sakit iti puso, Manang Robert. Nagladingit manen ti uliteg ko nga mawanti mabalin gaputay so tikideng ti Dios. Nagtultuloy met ti panangpaadal ko idin kada Donald ken ni Jimmy gaputa. Nairarem manen idi ti kasinsin ko nga ni Lucas iti Panaginoo. Agingga nga awanen ti addaan ti tricycle nga agtalik kengkuana tapno ipasada na digiti tricycle. Nagyaman na kiti adu gaputa. Dakkel ti nagbalin nga tulong ni Nana Bining. Iti panang paadal ko kada iti dua ka annakak nga da Donald ken ni Jimmy, Manong Robert. Kaasi ni Apo Dios kabsat nakapagturpos da Donald ken ni Jimmy. Agpadada nga maestro. Kaputa, isumit la ti nakabalinan mi ken nakabalinak nga pinainted nga adal kadakwada babaen ti tulong mi ken ni Nana Bining. Naka-empleo da itan niya agpadpada kang ronan na ken ni Donald nga mangisursuro ijay Davao, Manong Robert. Idinto nga ni Jimmy ket mangisursuro met iti maysa nga sekundarya iti syudad. Napalalo nga panagiyaman da kanyak, tunggal sumangpet daw wenno kikita kami. Nagtali na edak met iti pagtengan da Nana Bining. Bumakit met ten ni Nana Bining. Ket siya kun ti mapamangkit kita iti sastre, pakairamanan ni Manang Pasing. Ti kasinsin ko nga ni Lucas sa giyanlatan iti pagtengan gaputa, naigatangan di anak na iti dua nga tricycle nga paipaspasada na. Kastamit kini Uncle Victor, sa ano na yan nga makalasin. Ngem, nasidap pa ilayang ti panagdingig na tan mapanak Manong Robert. Ket, numangig nan ti timek ko amunan nga siyak nila Green. Dito yan nga gibusak ti pakasaritaan ti kalman ko. Ket sapay ta naanusam nga imbasa dito nga surat ko, Manong Robert. Agyaman aklaunay, iti pa nang ibasa mo, ino pa nang ipaset mo, iti dito nga pakasaritaan ti biyag ko iti programa. Iti pagayam mo, lagring. Pagayam ko lagring, thank you med, iti pa nagsurat mo na napnuan karit, napnuan kay papanan, ti sakripisyo. Nga nagresulta iti nadagdagsin pa yung balito katulong. Kari iti duwa nga kaannakam, pakairamanan ti pamilya, ti uliteg mo nga ni Victor. Kinamok, awan ti kasta nga
Ayan ni Lokas nga kasinsin mo no awan titulong mo ka rin ito ang anak na. Sa pala kumata, nagtalinaid ti respeto ken pamatigken ka rin ito ang kaanakam. Nga nang ibukbukam iti amin niya pigsam. Ano dito PS dito surat niya min niya kunana saan gaya men niya nagasawa nila Green nagihimken ka absat. Teko na akon sabay kumata, nagtalinaid ti respeto tungo dagiti kakaanakam nga tinulungam ken nang ibukbukam iti pigsam. May isa ka nga na inbaligyan no paisan mo na sinirek ti lubong ni Ayat lagring. Ulitek ti agyaman iti parang ipatulod mo iti deto surat mo. Dito nga rin papagayam nga agpakada kami ti programa Tina Palabas. Dahil iti pagayam yon ni Robert De La Cruz iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatalinay nga malim ti Sabado ket agyaman kami din kay Panagbuya. Tina Palabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa masugat. Tina Palabas.